Асхыс аалның чуртағҷызы Елена Сунчугашева хайдағ даа киректі чапчаң хайынарға кӱстенче. Ӧткін хылығы чуртаста, тоғыста даа ағаа полысча. Чиит хыс социальный тоғысчы полча. Аның хайиинда 11 кізі. Кӧп сабазы улуғ частығ аға-ууҷалар, ідӧк парлар хазыхтаң ойын кізілер. Анастасия Ефимовна Чертыкованаң Елена Александровна ікі чылҷа тоғын парир. Ууҷаның туған чағыннары пар, киліп, полыс пирчелер. Че улуғ частығ кізі ибін тастап полбинча. Пу син хазых парды, чалғызаан даа чуртирға тимде. Иб аразынҷа хайыныс пирчеткен кізі парды, ууҷаның кӧңні оламох кӧдірілче. Кирек полза, садығ туразынзар, аптеказар пар килче чиит кізі. Пу тусха Елена Александровна ууҷаның ӧӧрезі дее пол парған тирге чарир. Піди хада чох чахнаң иптіг одырып, аар сағыстар даа хыйа парча. О, чахсы, кізі чахсы чоохтас, прай сурынған нимелерде полыс пирзе чахсы, конечно. Ну, Лена прай, ну, ниме сурынзам, ит пирче прай. Лена позы килген, аныстырлар минзер. Пілбеем, а то пілген ползам, давно ниме полчатханзым, сурын полчатханзым. Хазых ойында полза, Анастасия Ефимовна ӱчікті ас-тамах саларға пӱӱл кӱстендӧк. Че ізіг кӱннерде ууҷа уғаа аар тасхар поларға. Елена Александровна, тізең, отха ӧзерге пирбинче, прай чолабысча. Чайғы туста ӱчікті удаа поларға килісче чиит кізее. Че аалда тӧреен-ӧскен кізі мындағ тоғыстаң хорыхпинча, кӧнік парған. Елена Александровна чонға аймах полызығ пирҷең киректі ікі чылҷа істен парир. Ӧнетін ӱгредігліг, Хакас хазна университедін тоосхан. Мин бабушкалар тіпчем оларды. Прайзы мындағ амырлар. Чоохтапчалар, ну, пірее кізі улуғ кірлердегі тоғынарға, а мин, меге аар пілдіртпинче, оларнаң даа чоохтазып полчабыс. Олар меге пірее ниме хынығ чоохтап пирчелер. Мин оларға тластыр новостьлар интернеттең хығырып алып чоохтапчам. Олар постарының опыттарын чоохтапчалар. Асхыс аймаанда иблеп чӧріп, улуғ частығларнаң, кинектернең, сӧбірелернең тоғынчатхан 23 кізі саналча. Оларның хайиинда 242 кізі. Прай тізең, чонға полызығ пирҷең службада пу аймахта 49 кізі істен парча. Мындағ чахсы тоғыс апарчатхан ӱчӱн улуғ алғызыбыс читірчебіс. Сірернің кӱстеністерің чонның чуртазына чарых ағылча, таңдағы кӱнге ізеністі пирче.